rue. La rue au flanc du roc serpente resserré. Les filets font de longs treillis sur les maisons. Tous les coins la mer, fermant les horizons, fait trembler sur les murs une bande azurée. La bonne odeur de l'eau monte avec la marée. Des hommes dont le cœur brave en toute saison. L'océan, qui jamais ne donne ses raisons, passe, les couteaux aux mains et la tête assurée. Parfois, par une porte entr'ouverte, on peut voir, au prodigieux bailli luisant de chênes noirs, le berceau d'un petit qui ne fait que de naître, et que berce d'un bruit mélancolique et lent, dans l'ombre triste, loin de la seule fenêtre, l'aïeul au coin de l'âtre, immobile et filant. Les sardinières. Quand le travail s'arrête et quand finit le jour, l'obscur logis s'éclaire et la vitre étincelle. Vers l'âtre où le souci des mers les appelle, elles pressent le pas et hâtent le retour. Le court fichu de laine alourdit le contour du sein, et l'on voit mal laquelle est la plus belle. Mais l'égale blancheur des coiffes sans dentelle leur donne un air clastral irritant pour l'amour. Leurs yeux clairs comme l'eau des vagues vous regardent, et petites à vous sourire se hasardent et courent en mordant de gros morceaux de pain. Et, se tenant la main comme un cortège antique, les grandes font, au choc d'un pas lourd et rustique, claquer sur le pavé leurs sabots de sapin. Le lavoir. Une source descend de la roche brunie. Les filles de Plomard viennent laver au bas. Au coup vif des battoirs se mêle le fracas que fait le flot. Et c'est une forte harmonie. Comme devant l'autel sur la dalle bénie, à genoux sur le roc, les pieds nus et nu-bras, les filles aux yeux clairs ne vous regardent pas. Et leur visage est pur comme la mer unie. Bleuie en long filet parmi les galets blancs, la source fait un doux bruit de grelots tremblants que l'océan bientôt étouffe sous sa lame. Et les femmes qui sont la grâce du tableau se penchent, laissant mordre au matin qui s'enflamme, leurs beaux bras ruisselants de gouttelettes d'eau. La fileuse, pure et blanche au reflet du grand soleil couchant, comme dans les tableaux la Vierge agenouillée. Elle hâte du doigt la lente quenouillée, l'œil pensif et la tête avec grâce penchant. Près d'elle son chien dort, grondeur et poing méchant. Tordant les taupes blondes à mesure mouillée, elle jette à la lande, à la sourde feuillée,
des arbres, la douceur extrême de son chant. C'est un vieillard traînant, mélancolique, vague, qui fait songer aux voix mourantes de la vague et répète le rythme en des couplets très lents. Une obscure chanson, sans doute une légende, où dans des soirs anciens chantaient dans cette lande des bergers aussi, mortes depuis 1000 ans. Comme un fond d'outre-mer de vieux maîtres allemands, l'azur uni des flots encadre son visage, et parmi l'âpreté du rude paysage, l'enfant épanouit son corps frêle et charmant. Le regard plein de vie, ouvert naïvement, semble un ciel de printemps où la lumière nage. La lèvre un peu serrée et fine pour son âge se ferme dans un grave et court étonnement. Sa grosse coiffe autour de sa tête vermeille lui donne l'air plaisant d'une petite vieille dont le nez serait rose et les cheveux au vent. En long fichu pareil à celui des grands-mères, elle saute à cœur joie, et les vagues amères posent sur ses pieds nus leurs froids baisers mouvants. La fontaine. Les femmes lentement descendent le chemin et s'arrêtent au bord de la margelle usée. Sur leur tête, la cruche en argile posée demeure droite et tremble à peine dans la main. Le plaintif fossile, d'où monte un râle humain, jette aux pierres du quai son amère rosée. Elle regarde l'eau, car la lame apaisée peut grossir, et l'homme est en mer jusqu'à demain. Un geste harmonieux, comme le col d'un cygne, élevant l'un des bras en arrondit la ligne, et laisse mollement le grès rose osciller. Ces femmes ont marché sur la terre biblique, et plus tard, Phidias les fit étinceler, blanches sur les frontons de marbre pentélique. La lande. La ligne impérieuse et fauve de la lande change d'aspect et forme au-dessus du flot clair un golfe harmonieux de verdure. Dans l'air court un parfum mêlé d'algues et de lavande. Des barques de pêcheurs semblent en longue bande un vol silencieux de blancs oiseaux de mer. Tout est calme. Le vent retient son souffle amer, et la lune au couchant se lève toute grande. C'est ici-bas que sont les paradis charmants. Tout petit ruisseau sous les saules dormants cause, malgré le bruit de l'océan farouche. Loin de ces purs coteaux jusqu'à l'aube oubliée, la lumière fuyant frissonnante se couche. Vague orient des mers qui roulent sous nos pieds.
bénédiction de la baie. Pendant qu'au la grave et lente sonnerie, des cloches se répondent, pareilles aux champs pieux, portant les saints de bois et les eaux précieux, la procession va se développer prie. Les bannières d'abord, presque sans broderie, puis, entourant le des pauvres et religieux, les filles du pays, blanches, baissant les yeux et murmurant une hymne à la Vierge Marie. Et derrière le cœur des lévites d'Armor, viennent silencieux et plus graves encore, les vieux hommes bretons aux longues chevelures, et les femmes au cœur vaillant, au regard bleu, qui suivent du logis les fuyantes voilures, douces à leurs époux et croyantes en Dieu. La petite maison. La porte encore fermée, les fenêtres closes. À peine la maison sort des taillis couverts. Un paysage exquis borne cet univers où l'on rêve, oublieux des effets, des causes. Le gai matin qui rit dans la fraîcheur des choses, aussitôt réveillé, frappe au contrevent vert. Les automnes cléments et les tièdes hivers y mêlent le parfum des blancs myrtes aux roses. C'est là qu'il faudrait vivre au temps du mois de mai. Heureux du grand soleil, le cœur bon d'être aimé, causant à deux durant les jours pleins de lumière. Aucun art n'embellit la petite maison, rien n'en trouble la paix. C'est presque une chaumière, et la vieille romance avait pourtant raison. À la nuit, derrière les brouillards blancs comme une fumée, la lune, œil endormi qui se souvient du jour, me sourit et sa flamme embellit le contour du bois où sourdement court la sève embaumée. Ô nuit, pareille sans bord, lune, splendeur aimée. Longtemps j'ai cru, troublé par un ancien amour, que votre paix sereine adoucit le retour, ces vieilles douleurs à l'âme mal fermée. Vous êtes la nature impassible qui naît, meurt et revit sans nous parler, que seul connaît l'œil qui sait les anneaux mystérieux des chaînes. En vain vous paraissiez m'entendre. Vous mentez, aux nuits que rien n'émeut, abri morne des chênes, lune aux rayons muets froidement argentés. Le long cours, avant l'amour fatal de ce qu'on ne sait pas, je tends vers l'inconnu les forces de mon âme. Je voudrais secouer mes ailes, et je pâme
ont rencontré partout l'ombre devant mes pas. Les étoiles où vont les rêves d'ici-bas ne peuvent point m'ouvrir le secret de leur flamme, ni l'éther infini que mon désir réclame, vaincre ma pesanteur et soulever mes bras. Ici, tentant la mer qui menace et qui gronde, droit devant moi, j'allais chercher un nouveau monde, lorsque, l'œil meurtri, j'en aurais fait le tour. L'immuable circuit qui mesure l'espace ramènerait mon œil avide au même jour, inflexible, et marquant l'ombre à la même place. Les vagues, vous êtes la beauté. Vers la Pyrrhonie, c'est de vous que naquit Vénus au temps des dieux, et vous avez formé son corps victorieux de votre onde mobile à la lumière unie. C'est vous, près des vaisseaux, qui faisiez l'harmonie des sirènes charmant les Grecs mélodieux, et reflétiez l'effroi des grands temples pieux, de Sunium au bois sacré de l'Ausonie. Bien que là j'ai passé des vieux mythes charmants, et qu'au sein de vos flots soulevés ou dormants, la raison ait tué la chimère sacrée, au fond de votre abîme impénétrable bleu, l'âme malgré soi cherche et regarde attirée, si dans cet autre ciel on ne verrait pas Dieu. Le courant. Il faudrait, pour quitter la ville, un vieux bateau, suivant l'eau lentement, sans voile et sans rame, sur des nuages blancs, aussi blancs que des femmes, le ciel d'été, l'azur étendrait son manteau. Serré dans le granit comme dans un étau, le fleuve mord ses bords et glisse en courte lame, et la ville au toit bleu tout pailleté de flammes parade bruyamment comme sur un tréteau. Plus de qui, des maisons d'un étage, des rives, les saules, les bouleaux, les aubépines vives, un coin du bien-aimé paysage français. Les peupliers sont hauts, les collines sont bleues. Où donc est la rumeur de foule où je passais? Je ne sais pas combien j'ai pu faire de lieues. Chemin de halage, aux deux rives de l'eau, paysage tremblant. Sur la berge encaissée où leur ampleur tient juste, des arbres dont le tronc au sol rude s'incruste, agitent leurs rameaux sans feuilles, d'un bruit lent. Des percherons trapus tirent du col, soufflant, le brouillard enflammé d'une haleine robuste. Large, bien que petit, d'épaules et de buste, le charretier conduit ses bêtes en sifflant. Le bateau lourd, ainsi mené, descend le fleuve, vers la mer où le ciel à l'aurore s'abreuve et boit, comme en un vase étincelant, l'azur.
Parfois, il faut aussi l'effort à la pensée. Mais le courant du rêve est invisible et sûr. L'âme vers l'infini va, lentement bercée. L'arche. Le grand cintre de l'arche encadre un clair tableau. En attendant avril et pour la bienvenue, des fleurs, le ciel sourit, le froid s'atténue. Au premier plan, la rive en pente douce, et l'eau, peinte légèrement du bout d'un fin pinceau, profilant sur l'azur sa silhouette nue, une île avec des airs de baigneuse ingénue, sort du fleuve, et les joncs lui font un frais berceau. Le froid soleil d'hiver, qui ne fait rien éclore, glisse sur les coteaux dans sa pourpre incolore, comme un hôte ennuyé prompt à gagner le seuil. Mais la tonnelle semble attendre sur la berge, et j'entends clairement pétiller dans l'auberge la friture dorée et le vin d'Argenteuil. La berge. Malgré le froid, le ciel est en fête, et l'azur, pâle encore, adoucit la lumière adorable. Penché sur l'horizon, le soleil favorable se répand et ne laisse aucun détail obscur. La colline, montrant loin sur un fond pur, le profil dépouillé d'un saule ou d'un érable abrite des maisons blanches, et sur le sable de la grève un vieux banc se chauffe près d'un mur. Le jour clair, les coteaux courants comme des ondes, et les blanches maisons, et les tonnelles rondes se fondent en accord comme dans un concert. Un concert où, tenant le devant de la scène, entre les joncs fredonne à petit bruit la scène, un de ces airs légers que l'on chante au dessert. Le grand arbre. Dans un parc oublié dont le silence amorce, les rêveurs, sentinelles anciennes du seuil. Le grand arbre muet isole son orgueil et vers le ciel étend ses branches avec force. Son tronc noir se roidit musculeux comme un torse, son cœur dépouillé faire un bon cercueil. Il a l'air de porter l'empreinte d'un long deuil, et l'âge a sillonné profondément l'écorce. Il sent qu'il n'est pas fait pour prêter aux amants l'ombre dont le secret rassure les serments et les baisers conservent un matériel des rêves. Inutile à l'amour trop vulgaire pour lui, âpre et dur, il attend venir avec ennui la fermentation violente des sèves.
la neige. L'air donne le frisson comme un breuvage amer. Le jour est morne, éteint, et prend des tons de cuivre. Les moineaux, pépillant de froid, se laissent suivre, et, s'envolant, font sur la brume un vague éclair. La neige, floraison pâle des ciels d'hiver, fait pleuvoir tristement ses étoiles de givre. Les arbres aux bords captifs qu'avril délivre se la mettent au front, ainsi qu'un joyau clair. Frêle et vain ornement, outrage des ramures, équivaut à la beauté des larges feuilles mûres, où circule le sang glorieux des étés. Ta blanche clarté fait que j'aime mieux les roses, aux neiges dont la grâce est celle des chloroses, image des froideurs et des virginités. La lisière du bois. La lisière du bois suit le petit chemin d'ocre jaune, où tout pli rit d'une graminée. La pente, pleine d'air, est comme illuminée d'un lever d'ailes d'or, de soufre et de carmin. Vrillent des liserons glissant leurs vertes mains, éphémères d'un soir ou d'une matinée. Toute la flore exquise, humble, indéterminée, de l'herbe, amour d'hier, semence de demain. Cependant l'aïeul doux, plus faible, le chêne, souffrant à ses genoux les mousses et la chaîne des églantiers, faiseurs de roses et de miel, regarde du côté des marguerites blanches, et, mendiant d'azur, il tend ses vieilles branches pour y prendre à plein doigt un grand morceau de ciel. La ville, nos coteaux, les plus purs de tous et les plus doux, que, n'eût été la Grèce, auraient choisi les faunes. Au bas de leurs sentiers poudrés de sable jaune, on comme une hydre énorme éparse à leurs genoux. La ville nous fascine, étant moins près de nous, avec ses tours aussi royales que des trônes, horizontales, bleues et blanches entre les cônes, des hauts taillis bordés d'épines et de hauts. Ici, l'on ne voit rien que les langueurs farouches du monstre aux 1000 bras puissants, aux 1000 bouches, dont le grand soleil ensanglante les yeux. Elle est plus dangereuse ainsi, mais pour nous prendre, il faudrait que le ciel fût moins silencieux. Il faudrait que le bois ne sût pas nous défendre. Soir de lune. L'azur du soir s'est enrayé de bandes vertes. Comme hors de son lit un fleuve débordé, la lune se répand, et les terres inondées ruissellent des coteaux pleines découvertes. Sous le voile muet de ces lueurs désertes,
nulle voix qui s'élève et nul pas attardé. Des bruits vivants du jour la terre n'a gardé que le vague frisson des feuilles entrevertes. C'est un cadre incertain de rêves allemands, un linceul de clarté bleue de flots dormants, où la nature a froid comme une ensevelie. Les champs semblent noyés, et, sous le clair rideau, des chênes, l'œil rencontre avec mélancolie de blancs rayons tombés comme des flaques d'eau. La nuit, tiède du souvenir des Occidents vermeils, la nuit sur les coteaux palpite immense et bonne. Elle est comme la mer, un vent d'aile y frissonne. Leur couleur est semblable et leurs bruits sont pareils. Le sein large et profond qui porte les soleils, où le flot incessant des univers rayonne, est indulgent et n'a d'embûche pour personne, et, mérité ou non, berce tous les sommeils. Pourtant, nuit, je te sais peu sûre et décevante. Ta vague illusion de spectre m'épouvante. Si les matins allaient oublier le retour, certitude, oraison, aurore coutumière, je sens que ma pensée est faite de lumière. Même les yeux fermés, j'ai le souci du jour. Le réveil. Le soleil s'est levé du milieu des collines, comme le premier-né divin des nuits d'été, déchirant, dans un vol de flammes emportées, du matin frissonnant les frêles mousselines. Les champs, l'eau, les forêts graves et sibyllines, toute la terre vibre prise de clarté, le cœur universel des bêtes à chanter, les mâles forts auprès des femelles câlines. L'homme seul, raisonneur pensif dès le réveil, regarde cette joie en son retour vermeil, éternellement rose, aimable et coutumière, et bien qu'elle soit bonne et brille aussi pour lui, sans folles actions de grâce, sans ennui, d'un œil indifférent accepte la lumière. Le désir, la bonté du soleil n'apaise pas nos yeux. Nous avons les prés clairs où l'eau met des buées, les collines aux plis charmants continués ont des bancs de couleur de perles au bord des cieux. Nos chênes sont si hauts, si vaillants et si vieux qu'ils connaissent la foudre et parlent aux nuées. Les forêts de 100 ans que l'on n'a pas tuées sont les cœurs où l'accord des voix chante le mieux. D'où vient qu'ayant l'odeur vive des matinées, les pourpres du couchant dans le ciel entraîné, les molles nuits d'été qui s'allument pour nous, nous sentions nos désirs s'enfler comme des voiles,
Pourquoi les horizons sont-ils d'un bleu si doux? Pourquoi chercher au loin de nouvelles étoiles? Au cabaret, les reîtres apanages chez les mauvais garçons, dont le rire teinté aux vitres des auberges aimaient le vin nouveau pour tremper leurs flamberges. Ils avaient bonne mine et hautaine façon. Sur les verres tremblants au fracas des chansons, les chandelles coulaient, jaunes comme des cierges, et, hautes en couleur, moins prudes que des vierges, les ribaudes servaient aux hommes des chansons. Où sont les cheveux plats, les bottes éculées, des truands et des clercs en grandes attablées, qui ne ménageaient pas leur soif jusqu'au matin? Et, jurant par l'enfer ou bien par Notre-Dame, relevaient leurs propos d'épices en latin, près de l'âtre où le feu montait en longues flammes. L'Hercule, en plein air, sur l'estrade en planche de bois blond, au son du cuivre aigu faussant les ritournelles. Pendant que les buveurs trinquent sous les tonnelles, l'Hercule fait saillir les muscles de son flanc. Ses deux bras sont croisés dans le geste indolent d'un athlète certain de ses splendeurs charnelles. Le regard sans rayon qui fixe ses prunelles vers la foule parfois s'abaisse, fier et lent. Sa tête, qu'un front bas et sans ride déprime, n'a pas l'amer souci de l'idée et n'exprime que la félicité d'un grand lion dispos. Pourtant, malgré la douce extase de la gloire, dans l'orgueil souverain de son large repos, cet homme-là n'est pas heureux. Il voudrait boire. Une saltimbanque, médaille d'or usée où la beauté persiste. La saltimbanque au gré du public curieux étalait, sous le clair maillot, pour tous les yeux, des reliefs dont la ligne séduit un artiste. La jupe pailletée avait la couleur triste du linge qui se fane et que l'air fait vieux. On voyait, sous l'effort du souffle impérieux, comme une onde s'enfler la gorge qui résiste. Ses noirs cheveux semblaient un farouche étendard. Sa peau brune buvait le soleil comme un phare, et, bijou respecté, l'oreille restait rose. Faite d'un fier métal, force et grâce à la fois, s'il n'était pas l'attrait des beautés de Chlorose, mais un faune eût voulu l'emporter dans les bois.
la pantomime. Pendant que sur la scène autrefois honorée, où l'épée au côté, la cape sur les reins, les héros déroulaient leurs fiers alexandrins en accorde parfois aussi d'une soirée. Pendant qu'avec des cris, belle muse adorée, la bêtise t'insulte en de honteux refrains, que l'on désapprend la gloire des quatrains, rythmant les purs accords de la lyre sacrée. Je m'en vais voir la ruse et l'art ingénieux, d'Arlequin, batailleur insolent, vicieux, fou d'une lèvre avec amour abandonné. Et le geste bouffon, mais franchement humain, de Pierrot caressant ses joues enfarinées, où Colombine Rose a laissé son karma. Le vieux portrait. Dans l'ovale du cadre où s'éteint la dorure, sous le verre, l'éclat d'un pastel ancien s'amortit en des tons gris de perles. On voit bien qu'il est vieux et le temps lui fait une parure. C'est la mémoire encore, et ce fut la peinture d'un homme jeune et fier et d'un royal maintien. Le nom qu'eut ce vivant jadis, on n'en sait rien, et l'artiste n'a pas laissé de signature. Les vieux portraits, ce sont les morts tendres et doux, qui nous aiment toujours et viennent parmi nous, réveiller sur leurs lèvres endormies un sourire. Ils ont la gravité des choses d'autrefois. C'est peut-être un aïeul, et je baisse la voix, de peur de le troubler et de le contredire. Le clavecin, les pieds branlants et lourds et le ventre fluet. Moins utile qu'aimer, vieilli comme sa gloire, mais d'un attrait pareil à celui d'une histoire. Le clavecin repose, immobile et muet. L'œil avait des lueurs et le cœur remuait à l'entendre. Égayant la grande glace noire, il montre avec orgueil 4 octaves d'ivoire, qu'usa de son pas grave et lent le menuet. L'adore ensevelit une musique exquise, ces vieux airs condensés en robe de marquise, aigrelets vibrant comme un son de ducat. Et le soir, doucement si l'on ouvrait les portes, peut-être on entendrait un scherzo délicat sous les doigts effilés des châtelaines mortes. Tableau de la ville que je veux serait je ne sais où, mais loin d'ici, dans l'Inde, auprès d'un fleuve en Chine. L'air bluirait sa tour de porcelaine fine, portant comme un bouffon des clochettes au cou. La maison que je veux serait celle d'un fou, sans chemin pour aller à la maison voisine. Entre les jasmins blancs et les fleurs d'aubépine,
poindrait un toit luisant de nattes de bambou. La chambre tiède aurait des peintures de lac, de larges oiseaux d'or. Sur le clair mur opaque qu'ouvrirait un lac mince où volerait autour. Et la femme aussi le fin que mon désir demande aurait les ongles longs et les yeux en amande, étoile de beauté dans ce rêve d'amour. Le carreau. Derrière l'épaisseur lucide du carreau, un paysage grêle, une miniature, fait voir chaque détail plus petit que nature et tient entre les quatre arêtes du barreau. Ce transparent posé d'aplomb sur le tableau montre un ciel triste encore et d'une couleur dure. Des gens qui vont, les champs, des arbres en bordure, et les flaques de pluie où l'azur luit dans l'eau. Il semble qu'un burin très aigu n'est qu'à suivre, le très fin des maisons, les branchages de cuivre, où le pâle soleil glisse un regard sournois. Des calques compliqués comme une broderie, dont le caprice peut tenter la rêverie d'un poète amoureux ou d'un peintre chinois. Le jardin. Le décor est royal. Les arbres éclaircis alignent la beauté des larges perspectives. L'eau, qu'un bassin de marbre encadre dans ses rives, étale avec orgueil ses grands signes transis. Les princesses de France, en de blancs raccourcis, luisent sur le profil des terrasses massives, bleu et rayant le ciel de leurs arêtes vives. Les vieux toits effilés parlent des Médicis. C'est charmant et point trop pompeux. Dans les allées s'allonge sous le sein des feuilles envolées l'ombre des hauts tilleuls dépouillés et tremblants. Les oiseaux sont partis vers les tièdes provinces. Il gèle, et l'azur pâle, entre les rayons blancs, semble un rire forcé plissant des lèvres minces. Sur une composition de François Millet. C'est la terre sans fleurs de pourpre et sans décor. Le champ dur qui nourrit les bras et leur résiste. Septembre dans le ciel a mis sa pâleur triste, et le soir au couchant se lit en un trait d'or. L'heure qui vient n'a pas de fantôme encore, mais des solennités où le contour persiste. Le tableau se déroule ample, sans jeu d'artiste, on dirait un poème ancien d'un grand essor. Deux jeunes filles font vivre le paysage, l'une grave et debout, l'autre dans le visage, est comme un fruit d'été substantiel et clair. Leurs fronts ne pensent pas, leurs yeux rêvent à peine, mais, subissant le rythme austère de la plaine, elles suivent un vol de cigogne dans l'air.
les bœufs. Des larges préant le flot bleu pour frontière, jetés dans les wagons monstrueux et hurlants, les bœufs, souffrant de l'air qui leur cingle les flancs, ont roidi leurs jarrets une nuit tout entière. Ils entrent dans Paris par l'ancienne barrière. Le corne de leurs pieds fait les pavés sanglants. La salive leur pend au mufle en filet blanc. Les chiens lâchent des villes et mordent par derrière. Étonnés des passants, des arbres, des maisons, ils cherchent de leur œil calme les horizons et beuglent longuement, songeant au pâturage. Parfois, par une angoisse obscure de la mort, le front aigu s'oppose à la gueule qui mord, dans un beau mouvement de révolte et de rage. Les petits arbres, malingres, laids, tendant de longs bras d'araignée, le corps cerclé de linge, les pieds dans du fer, à 2 pas des maisons, sans espace, sans air, les petits arbres vont en bandes alignées. Ils sont libres de croître aux places assignées. On les garde de la chaleur et de l'hiver. Ils ont sur eux le ciel des villes, jamais clair, toujours morne et qui s'y oppose résigné. L'été, quand l'air profond s'exhale dans la nuit, peut-être que de loin, des bois natals, un bruit, une voix leur parvient qui leur parle sans haine. Qu'êtes-vous devenus, ô nos frères bannis, platanes au tronc d'argent, or Méride, et toi, chêne, abrité mais captif, tranquille mais sans nid? Paysage. À l'abri de l'hiver qui jetait vaguement sa clameur, dans la chambre étroite et bien fermée, où moirait un bouquet fait de ta fleur aimée, parmi les visions de l'étourdissement. Pendant qu'avec la joie extrême d'un amant, je froissais d'un cœur las et d'une main pâmée, l'étoffe frémissante et la chair embaumée, mon sang montait plus lourd à chaque battement. J'avais le souvenir d'un ancien paysage. Je revoyais le front penché sur ton visage, la source pure éclair au milieu des roseaux. Et dans l'ombre veillait la lampe en porcelaine, s'ouvrait à la chaleur tiède de mon haleine, tes froids regards pareils aux larges fleurs des eaux. L'adieu. Quand elle part, sa grâce invente des retours charmants. Un gant laissé, la fenêtre mal close. Elle avait oublié de dire quelque chose. C'est toujours puéril et c'est exquis toujours.
La dernière caresse fait ses bras plus lourds, et je baise sa lèvre où brûle le sang rose. Tout mon bonheur se lie aux lignes de sa pose. Je me perds dans la nuit de ses yeux de velours. Elle viendra demain dans un frisson de soie, et pourtant je ne sais, je tremble de ma joie. C'est que j'ai toujours eu le souci des adieux. Pendant que son humeur ne m'était point farouche, j'aurais dû retenir le souffle de sa bouche et la lumière bleue et douce de ses yeux. Le mensonge. Le bonheur qui me dit des paroles tout bas prend au son de ta voix ses grâces endormantes. Afin d'avoir ma part de minutes clémentes, je veux la chaîne souple et blanche de tes bras. Je veux ta chevelure et le bruit de tes pas, et ton souffle léger comme l'odeur des menthes. J'ai besoin de trouver les étoiles charmantes que me serait leur ciel si je ne t'aimais pas. À ton tour, aime-moi, rêve aussi ce doux songe, ou si tu ne peux pas, donne-moi le mensonge. Je sais croire, et je puis être heureux de ma foi. Demeure haut, ainsi que mon cœur t'a placé, et souffre que l'espoir apaise ma pensée, lors même que ton âme émanerait de moi. La lettre. Chère épave d'amour, se peut-il qu'on oublie? Ah, ne laissez jamais le doigt être doré, pleurant et souriant, dire « Je reviendrai ». Ceux-là qui s'étaient joints, l'absence, les délits. Petite lettre écrite avec mélancolie. Un jour qu'elle était lasse et qu'elle avait pleuré. Avril à ses tons frais de matin dit après. Une ombre de tristesse, un rayon de folie. Petite lettre, frêle et mignonne, qui ment. Merci, tu m'as rendu les caprices charmants qu'avait sa voix de blonde et de parisienne. Je ferme le papier que le temps jaunit, comme on laisse à regret, lorsque l'air est fini, un feuillet retrouvé de musique ancienne. L'heure. C'est l'heure. Je sais bien qu'elle ne viendra pas, qu'elle n'a pas noué la furtive dentelle, et que mon désir vain ne dira pas « C'est elle », devinant la musique exquise de ses pas. Je sais que les doux mots qu'avait sa voix tout bas
ne sont qu'un souvenir d'une langueur mortelle, et que j'ai perdu l'aide et la chère tutelle de sa bouche, de ses regards et de ses bras. Ô fantôme, clémente amertume de l'heure, le passé de son aile invisible m'effleure, et dans l'illusion évoque le réel. La blanche image a pris sa place accoutumée, le mot court en riant sur la lèvre embaumée, les yeux profonds et clairs s'ouvrent comme le ciel. Étoile, ses yeux, tout un printemps, éclairèrent ma vie. Je marchais ébloui, le tenant par la main. Il était le rayon, l'étoile du chemin, et tant qu'elle a brillé sur moi, je l'ai suivie. Ainsi mes jours passaient sans but et sans envie. Puis vint l'été, ce fut un triste lendemain. Je ne vis plus l'étoile au doux regard humain, et la sérénité du ciel me fut ravie. Et souvent, dans l'azur profond des soirs d'hiver, lorsque la lune au front du paysage clair pose comme un décor sa lueur métallique, seul dans l'apaisement des soirs silencieux, suivant l'éclosion lente et mélancolique des étoiles, j'ai pu reconnaître ses yeux. L'image, comme la main distraite et qui n'a pas de thème précis, par la vertu secrète d'un aimant, décrit sans y songer machinalement, un contour au hasard jeté, toujours le même. Ainsi va ma pensée, et l'éternel problème de l'amour la ramène à tracer constamment, dans le cadre naïf d'un ovale charmant, un sourire indécis et les chers yeux que j'aime. L'image que poursuit ainsi mon souvenir est petite, et sa grâce entière peut tenir aux marges d'un sonnet, un rêve, une hirondelle. À peine elle a posé légère sur mon cœur, j'indique d'être femme dans un frisson d'aile. L'oiseau frêle m'échappe avec un cri moqueur. Lune d'hiver. À travers le réseau des branches que l'hiver trace avec la vigueur des dessins à la plume, la lune, comme un feu qui dans le ciel s'allume, montait, luisant au bord du bois couleur de fer. Tu manquais à mon bras, mignonne, et ton pied cher, à qui marcher fait mal et qui n'a pas coutume d'aller loin, sur la bande étroite du bitume,
ne faisait pas crier le sable fin et clair. Pourtant lent et distrait, sous cette grande allée, où le bruit de mes pas fait partir la volée des rêves vers le sourd abîme de l'azur, je crus qu'auprès de moi palpitait quelque chose, et, me tournant pour voir rire ta bouche rose, je vis mon ombre longue et triste sur le mur. La violette. Une habitude longue et douce lui faisait aimer pendant l'hiver les violettes blanches. À la grave du châle un peu court sur les hanches, son doigt fin, sentant bon comme elle, les posait. Un jour que le soleil piquant éclair grisait, les moineaux francs criant par terre et dans les branches, elle me proposa d'aller tous les dimanches cueillir avec l'amour la fleur qui lui plaisait. À présent, ce bouquet est tout ce que j'ai d'elle, mais j'y trouve toujours, pénétrant et fidèle, un vivace parfum émané de mon cœur. Tel le verre vidé qu'un souvenir colore, le regret du buveur pensif l'embaume encore, et la lèvre y croit boire un reste de liqueur.